Hola amigos de YouTube, esto es Electroreparaciones LMC. Hola amigos de YouTube, el saludo para todos nuestros amigos que nos visitan y muy especialmente para nuestros amigos suscriptores. El deseo de siempre de Electroreparaciones LMC, donde quiera que estén, que Dios les dé salud, trabajo, paz, éxitos y mucha prosperidad. De esa manera, pues poder seguirnos colaborando mutuamente en esto de los tutoriales y videos o sugerencias o vivencias que como técnicos tenemos en el quehacer diario y pues gustosamente les compartimos para de alguna manera puedan ustedes recibir el beneficio de un consejo, de una guía, de una orientación hacia la solución de algún problema que se les presente en esto de los electrodomésticos. En esta ocasión tenemos esta lavadora que vemos en pantalla. Se trata de una lavadora automática electromecánica, no es digital, es totalmente electromecánica. Eh, es de muy buena calidad, de muy buena marca. La propietaria nos comenta que la viene usando de hace aproximadamente 12 o 13 años, que no le ha dado mucho problema. De hecho, nosotros, Electroreparaciones LMC, somos los que le hemos dado servicios durante algunos años y la máquina pues ha salido muy buena. Si tienes una máquina idéntica a la que ves en la imagen, entonces este video te puede servir. Vamos a ver cuál es la situación que se presentó con esta lavadora. Bien, la última vez que Electroreparaciones tuvo la oportunidad de trabajar en esta lavadora fue aproximadamente hace un año y 8 meses, más o menos, un año y 7 meses, poco más de año y medio. Le cambiamos el motor, pero en esta ocasión el problema no está vinculado a lo que es el motor. Ahí estamos viendo el panel de controles. Les decía, si tu lavadora se parece a esta, pues te va a servir de mucho la guía en caso de que se te presente un problema como este. Para quitar el panel de controles tenemos que quitar estos tornillos que estamos viendo acá ahora. Son dos tornillos, uno de cada lado. Tenemos que quitar los dos para poder levantar, o perdón, sí, echar hacia atrás el panel de los controles. Por acá vemos el otro tornillo, son únicamente dos, no tenemos que quitar más tornillos para mover el panel de su sitio. Una vez que quitamos los tornillos, procedemos a levantar el panel de esta manera, lo empujamos un toque hacia adelante y hacia arriba. Hacia adelante y hacia arriba para que se desprendan esas cuñas que ven ahí abajo. Igualmente por el otro lado, como podemos ver, sujetamos el panel, ya le quitamos el tornillo, ¿verdad? Lo tiramos hacia adelante un poco y luego hacia arriba y él tiene una especie de bisagras plásticas. Eso nos permite levantar el panel y tener acceso a los elementos interiores del panel. Ahí vemos la bisagra, la especie de bisagra plástica a la que le hago referencia. Sin ningún problema podemos dejar el panel colgando hacia atrás. No le va a pasar absolutamente nada. No se va a mover de su sitio. Esto lo estamos haciendo porque al momento en que llegamos, vean esos clips, esas cuñas, hay que quitarlas también para poder separar el gabinete de lo que sería el módulo donde va la tina de la lavadora. Lo estamos haciendo de esta manera porque no podemos hacer pruebas con agua. Al momento que llegamos a atender el servicio a domicilio, no había agua en la vivienda. El servicio de agua había sido suspendido en el barrio, entonces no tenía agua potable, no hay manera de probarla con agua. Esto que estamos quitando ahora es el conector del switch de puerta. Acá escuchamos, la hemos conectado, escuchamos el sonido de la electroválvula y vamos a introducir un poco de aire a presión para simular la presión del agua sobre el presostato. Ahí lo hemos activado. Estamos introduciendo un poco de aire a presión hasta que el presostato sensa, activa su switch interno y oigan lo que sucede. Ese sonido. El agitador no se mueve. ¿Ven? Se escucha un sonido y el agitador no se mueve. Eso es todo lo que hace. Típico de este tipo de fallos es el acoplador entre el motor y la transmisión. Esa es la pieza que se dañó. Para tener acceso a ella, entonces vamos a quitar el gabinete de metal y lo separamos para que quede lo que es la tina y el gabinete metálico separados.
Para eso levantamos un poco de la parte posterior donde va hacia el panel para que se desprenda de unas cuñas que hay en la base inferior y luego que se desprende de las cuñas tiramos de él hacia afuera. Ok, aquí tenemos entonces la tina lista para poder ingresar a la parte inferior donde está el motor. Bien, acá estamos viendo entonces ya la tina descubierta. Acá tenemos la transmisión. Eso que hemos, bueno, acá lo que estamos tocando ahora es el motor y la transmisión. Ambos están unidos mecánicamente y entre ellos hay un acople. Eso lo vamos a ver ahora. Ahí donde estoy tocando ahora en este momento, ahí va un acople. La pieza que se dañó, o sea, el acoplador, de modo que el motor gira bien, perfectamente, pero el acople se rompió, por lo tanto no se transmite el movimiento a la transmisión. Para intervenir ahí es recomendable desconectar la máquina. No toquemos ahí cuando hay corriente, es peligroso. Entonces, una vez que hemos quitado la corriente, procedemos a desconectar el mazo o arnés o el conector del cableado que viene del timer o del controlador al motor. Ok, ya lo hemos quitado, simplemente se abre, se jala, se tira de él y se quita. Ahora quitamos la bomba. Esto que estamos quitando son las cuñas que sujetan la bomba. Son unas cuñas metálicas, van a presión, no tienen tornillos. Una vez que quitamos la cuña, tiramos de la bomba para zafarla, para desprenderla del eje del motor. Ahí vemos el eje del motor también. Y la bomba la colocamos en un sitio en donde no nos estorbe porque tiende a devolverse y interfiere con el trabajo en lo que es el motor. Para quitar el motor tenemos que quitar dos tornillos que sujetan a dos uñas o sujetadores de metal. Ahí esos dos tornillos que hemos señalado y vemos ahí precisamente la cuña que sujeta al motor, la agarradera que sujeta al motor. Entonces ahí estamos quitando el primer tornillo. Esa palanquita, esa platinita que vemos ahí abajo era la que sujetaba la bomba. Vamos quitando ahora el segundo tornillo y luego de quitar los tornillos, las prensas o sujetadores que presionan el motor en su sitio son un poco duras, difíciles de quitar con la mano, por lo que recurrimos entonces a un desatornillador plano. Lo introducimos convenientemente y hacemos presión hacia abajo, de modo que la uña se desprenda. Ahí cayó la primera cuña. Viene la segunda. Hay que tener cuidado porque el motor a veces tiende a caerse. Pues en este caso se nos olvidó poner un paño abajo o algo que amortiguara el golpe. El motor cayó, pero bueno, no le pasó nada. Ese motor es nuevo, les decía. No tiene mucho tiempo de uso. Recién lo habíamos cambiado. Ahí vemos el acoplador roto. Esa pieza que vemos ahí que tiene tres, ahí en forma de triángulo, tres puntas. Ahí vemos que está roto. Ese es el acoplador que se rompió y que le impide al motor transmitirle o pasarle el movimiento a la transmisión. Por lo tanto, al no recibir movimiento a la transmisión, entonces no mueve el agitador. ¿Ok? Vamos a extraer entonces la pieza dañada para tratar de sustituirla. En realidad lo recomendable es sustituirla por una nueva, pero habiéndolo conversado con la clienta, decidió que por razones de costos y luego que quiera buscar la pieza al comercio, a otra provincia muy distante, entonces ella consideró que le pusiéramos un repuesto usado. Nosotros disponíamos de uno precisamente en el momento y pues aceptó la petición del cliente bajo las recomendaciones del caso, ¿verdad? Es una pieza usada, no es garantizable, pero él lo pidió de esa manera. Aquí vemos la pieza destruida, la pieza totalmente dañada y vamos a cambiarla entonces por una que tenemos ahí usada, pero que está en perfecto estado. Bien, acá tenemos entonces, acá tenemos el acoplador, las tres piezas que lo conforman. Vemos que son dos piezas plásticas de color blanco que van acopladas a una al eje del motor y otra al eje de la transmisión. Vamos a ver, ponemos una, vemos que tiene tres salientes, entonces coinciden con tres agujeros de la pieza de goma del acoplador. Luego en las tres piezas restantes colocamos por el otro lado la otra pieza plástica, que son las que sujetan a los ejes del motor y de la transmisión respectivamente. Ok, vamos entonces a ver, aquí tenemos la transmisión y vamos a colocar primeramente el acoplador al eje de la transmisión. Recordemos que los ejes
tanto de la transmisión como del motor tienen a su ambos costados, digamos, diametralmente, en el eje tiene dos partes planas. Esas dos partes planas tienen que coincidir con su correspondiente en la pieza plástica del acoplador. Ahí hemos colocado la primera y vamos entonces a introducir la pieza de caucho o de goma con la otra pieza plástica, que es la que va sujetando al eje del motor. Ahí, como podemos ver, ahí se alcanza a ver las partes planas a las que me refiero. Tenemos que hacerlas coincidir para que pueda acoplarse, para que pueda ingresar al motor. Estos son los sujetadores del motor. Eso son las piezas con que se sujeta a esta pieza de la transmisión, a esa parte de color negro. Ahí vamos a introducir uno de los sujetadores. Ven la forma que tiene el agujero y la forma que tiene la lámina metálica. Tiene que coincidir tanto en... bueno, ahí tenemos el agujero también de arriba para la pieza que sujeta por la parte superior al motor. Y ahora pues viene lo que es la colocación del motor a la base de la transmisión. Ahí hemos puesto ya el motor, ya tiene los dos sujetadores con el acoplador que anteriormente habíamos introducido. Ahí vemos cómo gira incluso suavemente el eje. Ya tenemos, les decía, los sujetadores del motor, faltan los tornillos. Vamos colocando ahora el mazo de cables o el arnés o conector de los cables de la parte eléctrica, para luego entonces colocar la bomba de extracción de agua. Vean, también la bomba tiene su parte central, su eje, la forma que precisamente coincide con el eje. Recuerden que el eje tiene dos lados planos. Esos dos lados planos tienen que coincidir también con los lados planos del agujero del eje de la bomba. La introducimos hasta que tope, hasta el punto en donde ya topó al motor, y le colocamos sus respectivos sujetadores. Ya me he puesto uno, el inferior. Vamos a colocar ahora el de la parte superior para de esa manera dejar la bomba sujeta a el motor. Les recuerdo que eso va metido a presión, ¿verdad? Nada más hacemos un poco de fuerza y luego ella sola se introduce. Bien, aquí tenemos ya entonces el montaje ya hecho. Vamos a hacer una prueba. Le activamos el timer. Ahí se escucha, creo, poco el sonido de la electroválvula. Ahí se escucha el sonido de la electroválvula. Y vamos a ver, vamos a introducirle aire a presión para que el termostato active esos contactos y pueda arrancar el motor y ver qué resultado tuvimos del trabajo que se hizo en el cambio de la acopladora. Ahí escuchamos ya el agitador, ya no se escucha el sonido que hacía el acoplador roto. Ahora está trabajando, está funcionando perfectamente. ¿Ven? Ahí tenemos el agitador en acción. Significa que ahora ya hay acoplamiento entre el motor, acoplamiento mecánico entre el motor y la transmisión, y que ese movimiento es el que el motor transfiere a través de la transmisión hasta el agitador, que es el que se encarga de agitar la ropa para el proceso de lavado. Entonces, amigos, si su máquina le da este problema, pues sospeche inmediatamente del acoplador. Ahí lo tenemos ya funcionando. Lo que nos resta es colocar el gabinete, armar la lavadora y dejarla tal y como el cliente nos la entregó al inicio. ¿Okay? Vamos entonces a colocar el gabinete. El gabinete se sujeta a la parte posterior de la máquina con este tipo de seguro. Ven cómo se incrusta, cómo se introduce en la lámina de lo que sería el panel posterior de la máquina, y luego va a presión. Ahí entró a presión, ¿no ven? Igualmente por el otro lado hacemos lo mismo y ya quedan el gabinete metálico unido al panel posterior de la máquina. El panel de controles va de la siguiente manera. Lo bajamos del sitio en donde estaba y hacemos coincidir esas cuñas en los orificios que vimos abajo, y le damos un leve empujoncito hacia atrás. Ok, ahí introducimos las cuñas con mucho cuidado y lo empujamos un toque hacia atrás para posteriormente colocarle sus tornillos tal y como estaban al inicio. Ahí va un tornillo y en el otro extremo también va otro tornillo. Ya con eso quedaría sujeto el panel y nuestra lavadora armada lista para entrar en acción. Mis amigos, era lo que quería compartirles.
Les agradezco mucho su atención. Nos vemos en un próximo video. Que Dios les dé salud, trabajo, paz, éxitos y mucha prosperidad. En especial a nuestros amigos suscriptores, a todos los que nos colaboran con sus comentarios, sus aportes, sus sugerencias. Bienvenidas sea a todo aquello que quieran comentar con nosotros en nuestro canal. Pues gustosamente le será atendido. Señores, hasta un próximo video. Gracias.